Otter Studios. Amatuko amange. Amatuko amange kori kere smart eye. Smart inde? Smart ere. Ah, mbuya mono gaki. Aye origete gochia? Anche esukuru ntagete goika abwo, nkore one two three iga. Igo mbuya, nainche gochirogora ntete koenda, ndore ng'o ya ebinto ebi natiga nyomba, ebibanda ebire ntoigore igaa torigie chibesa chia Ruto noche buna chiakong'ire. Nabo iga goika oirigerie konya kobera nyomba bosa igo, teri koreta kende. Tiga ndaika gochirogora abwo. Koratiga ango, nyatichi nekemani buna kwamboka moka omwalimu taiyo. Ekio eki naki giakorwa isiko mwao gocha iga akomboria ebinto buna ebio sure omokungu oyo. Egasi ya mborete na esukuru kware gwateba kware gochia, ekio nakio egento ogontenia komboria kware gonkwani oende ase egasi yago kware koigwa bobe. Omosani omochene yaya, mbora naye naigwa aye na omomura oyo ominto ebinto mbire mokonyara gokora chihoteli igaa town chilodging noo mokoumerana, ebinto mbire nabio mokonyara gokora. Tiga ngotebie iga, rende egasi yao. Esukuru aa oyio mokonya kominyoka nere iga, ere omanyete egasi ki, aye mbuya oye mokorigete, taibo? Tari igo ekorigete baba? Inki otakorendire egasi yao naye orende orore gose norikwe na eserekari ase eng'encho omonto mokonya kominyoka omonto mokonya kominyoka na by the way ase taiyo, oyondi arakoikite by the way. Neba kanyomete ase taiyo arakoire, rituko rinde toeba, nyowe ne rituko erimo, gonteni gonteyia oboriri buna obo, ochinga bosa, tari na obongo obwo. Wah! Wah! Gaki nyatichi, ayayaya nabo gwansomeire igo, inche, inche omosani obo, eh, tari kende kanemanye. Ng'ai kwenda gochincha narire ritoke omanyete enkorete erimo. Nki okoonia amatoke aya? Isano isano? Gose rero kwamentire igo? Eh, ebitunguo ebi nigo engoko? Biroka ino smart. 20 ekemo? Iro bono baba, nebi? Five na ten mbire ororo? Oo, ntaete ombekere ebitunguo bia ten, na echinyanya, ne ne hoho eywo ngende nkarange. Aye baba, tebanga. Mbuyande naki? Mbuyore. Eh, naki? Mbuyande. Natakire ndaragokwanie. Chiarire korwa are. Anchiarenge nyinge aba. Chiarenge nyinge Ngai chinde totorara. chinasombe chionsi pi iga. Tiga mbutorere ebeti. Torere aye naki ogokora nonya ninche narosire, kwarosire kende? Eh, Chinsa echi nsangapi bono aye ndie enchara yakwa. Gaki naigure enchara gese are kiakoba igo. Bono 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 mogwanchete gontesera igo Eh, sure naye ase eng'encho. nkoragera ore mono. Ni mwane iga iganarete inche na omogaka one endagera nabo erabe eyemo, rituko riere, gose toragere botuko Ekero rioka. gwachete nkwanyorete aye igo bono moiso ore nachete. Inche ntete komonari bo, okoba ntobwati. Bono omokungu okobera iga lakini. Aya, nkware gotura inde ne chi esukuma korwa rogoro oche nero. Koratiga ase riria yao, nimbwate mochene. Oramborie Mochene, mochene kera rituko, mochene ntebi. Kwamboka nachiete. Eki naki gekogogete. Onye ekio gekogokia nkere ki otagete kegokie, onye ekio gekogokia nkere ki otagete kengokie. Inche yaani in fact, omokungu oria are koancha agende, nomanyete okogenda, shuu! Express, sobo, tabasa koirana igaa. Naende arakoborie nyatichi, igo okoigwa buya ekero enyomo ya omonto ebunegete? Bono ere nenyomba ogotebia abanto ere nenyomba bono? Oyio ore nakwamboka ere nenyomba okoroka enyomba. Teba ng'a baba, Mbuya. naki ore smart iga. Ai, Omanyete ebinto bia mama, mama omanyete bono tagotaka mwana oye abe igo hivi hivi. Eh. Eh, tokare goakana ecompetition naye. Eh. Nabo ekonyarekana rende naki torakore. Ah, smart yore. Eh, alafu kemani anko yako omuswati ocho oyo kwamboka. Eye noarenge okoboreria. Yaya ntebi aye nigwete amang'ana ekenyoro iga iga ng'a taiyo. Aba bagosananire na anko iga, egento nke bagosanete getari kiya igo rende. Ah igo taiyo. Akagenda nka bachia kogenda kogamba amang'ana ayio. Igo Bono taiyo. tarairana bono iga yaya taiyo. Nagochi. Inki? Inki Aye okombora? aye noche omanye buya, alafu anko yago, abwate mosani iga nkago. Egento nkere amang'ana ya abasacha egento nkere otamanya. Bono buna agocha osoka ogenda chigasi chiaye, rinde osoka ogenda onya gotara iga omomura nare ogocha omoyio bagenda nere bono abwo omanyete, tokomanya gose nakabwate onde gose tabwati lakini nka iga aria monto aro taiyo okore ki, ochire naki okomboria amaswali Aye amange. noche omanye. Inche manye naki ndiri ngocha komanya. Ah! Nki ng'ai are? Karware master yagochia. Arari. Arachete mwa tata mate. Hey! Ore ah! Omokungu oyio na omoriri, omoriri kai! Kwani ataba mong'ina Tiga konya gontebia ng'a omong'ina one, inki akorigia iga, inki akorigia iga, inki ataikerete sobo riria ase ndoro. Yaya tiga oyondi bono omogani ekieni keria kianga buna korende korende esese eyete obosio nki ngokorera ekieni eki bono? Ontebi ng'a ng'a ara nki atago obororo naki iga agoitwa, mosacha oye tari komoa endagera nki a. Mwabisa gochima aria omanyete ng'a omwataete aye ndogochia Nyowe ninche nkorosa ande Inki mokonya kogakerete iga mono gokwana igoro ya mosoti? Mogokira, kwani mosoti Nyasae? Amang'ana anko na amakong'u. Anko amang'ana aya na amakong'u. Ango yane nimaete ng'aki nkomopamba, eh, onye kamboka kamogosete ayio namagaso akwamboka. Inche. Aye nomanyete kwamboka lakini aye, buna ogokwana iga nomanyete kwamboka lakini. Omosubati oria abwate omonwa, tamanyeti korenda mosacha yaye. Bono aye goika oche omorende. Eh, nabo nkomorenda. Aye tiga aye, aye onye korora orosie amang'ana buya buya naye inche kinde ensemo. Inche bono otete ng'a ndosie amang'ana na anko. Otete ng'a ndosie amang'ana na anko. Nekwe gekori, inki ogokwana igoro ya mosoti? Ng'ai kwamoigure ase sote? Ah, kwani banto mbagamba babere iga Kana buna tware agochiesa na kogamba. abasacha aye. Eitane nakaigana nare ekero ngokwanera. Inche naye motiga konya kong'ira iga mm, ase eng'encho Kirango. ya- Yakoiraneria Kirango. igo oyo nomomura omino omonene ekero akogokwanera ogokira. Oyio okoroka ekieni kia esese eyio. Momura omino. Oyio okoroka momura omino by the way naende tari momura omino. Rituko ogocha goakwa, Agocha Rituko- goakwa gose oakirwe baka kira nonya ogenda naye. Aye tiagonkire igo gose oyo amoiseke omino. Onsike. Aye. Ase riria onya kogwa onya goeta gochi gwatebia tata moino iga are ng'a tindi mosacha, nkwakwore, nkwakwore. Indi namokwanete, ng'o nindi namokwanerete. Nonya ngesare nkwamotebia iga juzi ng'a ng'a timbwene. Akoroka omosubati by the way. Ateba ninche ngonyuomete. Inche tindakwanera tata ase taiyo namokwanera nde tindamotebia kende igoro y'okwerenda bo bono naende Tegerera neba tiga bono neba obwate nakwanete. omonu sana kira. Gokora ng'a igoro Kiria omonwa oyio! Inchuo gocha nsa, tenena igaa, ngogoaka ande omanyete okonyigwa aye, ngogoaka ande. Motige mokwane inche ng'ende nyakwareka chinsa chiabeire chi'okoria. Oroche oyo buna are iga? Naende tiga nyigwe rituko rinde okomokwanera bobe. Tiga nyigwe nonya rituko erimo okomokwanera bobe. Eta gochika iga kwanza tera gochigoro iga. Omo orobago korwa omonwe iga chingo chichire ororo. Tinkwati korwa mambia moye gochaka ng'a gocha kwoga iga onye kogamba igoro. Na mosoki omorusie omonwe oyio. Mekono bosa. Totwereranie esukuma toburukanie. Aye!